kakabsat ko, dagitoy ngayon na kinandaron kada kayo, napapatag digitoy, nga adal, ng gapo, iti Diyos. So kadigiti kabsat, gapo, iti pamati, anasayaat. So kimatin tayo kadigiti bagbagi tayo matlaang, kad iti panunot tayo, no kasano, itin tayo, panagdayaw, iti Diyos. Kadigiti kabsat, adu, iti religion, dito'y alubong. Nasurok asang aribo nga religion. Han tayo nga ammo no anya iti pudno. Ngayon tayo papanan. Makita yung matkakabsat kas kadigiti daduma ngay malis iti religion da. Addalata pakababalawan. Siya kakabsat iti nagtaudak ket inggana iti panangisublik iti biag ko. Hanak nga umalis. No di ket kadagiti nak panagsuksukimat nga innak met i-share kada kayo. So kadagiti kabsatahan lang abareng-bareng iti panagpamati. No di ket aramaten tayo iti nasaya at awagas gapu. Kadagitoy asasao iti linaon iti Biblia. Isu nga kabsat digitoy adu iti haan nga mamati manumeten atawin iti panagserbik panagsuksukimat kadigitoy asasao. Isu kadigiti kabsat ada kada kayo no mamati kayo wenno haan. Tasyak may saak a Katoliko kuna madlangen nga digitoy ngayon na panagsuksukimat gapuk iti asik kada kayo. Isu kadya ko na iti pagsasao nga iti umawawat lang ngem nasasiyaat iti mangted. Isu ka nasasiyaat iti mangted kakabsat ko digitoy asasao met lang anasayaat nga nagapo kadagiti sao iti Dios nga han tayo apanuten iti padakatay tayo talayta isubli tayo metlaeng iti bukod tayo nga ibagbagana iti nagapuan tayo isunto metlaeng agsubli tayo metlaeng iti dayjay. Ta kinunana kadigitoy asasao amabasa iti Juan 11:50. Ket di kay panpanuten amay paay kada kayo amatay iti maysa a tao gapo kadigiti umili ket saan ket amapukaw iti sangkadagaan. So kaditoy di bagbagana uno sa kalubungan haan amapukaw daytoy agtalinaed iti agnanayon daytoy tabanagayat karon iti Dios hana kayat apukawen daytoy ngem isu ditoy iti pakapilyan tayo no kasano iti kidatibker tayo ken kasano iti nasayaat nga panagpamati tayo nga ituturong tayo iti Dios. So dayta ta kinunana kadigitoy asasao iti 1 Timoteo 4 iti 13. Agingga iti ay ko kinunana ni Apo nga Kristo umagawa ka iti pangnagbasbasa iti pamagbaga iti paningisorsoro. So digitoy kapsat tin tayo aramiden no kaya tayo. Tara ito'y kapsat idi haan ko nga kaya digitoy idi. Ngem gapo iti nakpadagsuksukimat panangalala kadigitoy panangamiris iti kay papanan na ket daawatak gapo iti asi iti Dios iti panangidawdawat ko no kasano iti nak panagpamati iti nasayaat awagas. So digitoy kapsat ta kinunana iti Marcos 13 iti 32. Ngem iti may papan iti dayjay nga oras awan iti makaammo uray pay kadagiti anghel sa dilagit uray pay toy adak iti tao
hanapay nga amu na po nga Hesus Kristo no kasano wano inton ano nga iyaay na no dilaan ni Ama. Iti bagbagana at tuktukuyin na iso iti Diyos. Iso ti mang igem iti biyag tayo. Ket numatay iti tao iso daytan. Iti padang isubli tayo iso maten. Iti ay na po nga Hesus Kristo gapo iti Espiritu so dayta. Iso nga awatin nyo kagabsat digitoy akay papananda. Tadigitoy isulaeng iti pagkamangan tayo iti Diyos. Tani apo nga Hesus Kristo nga rod iso iti mangidaldalan kada tayo. Gapo kadigiti sorsorat na idi nga iso nga rod iti dalan. Ket digitoy adalan iso digitoy anay surat iti linaon iti Biblia. Iso digitoy iti bagbagana adalan. Iso nga nagpaka tao nga rod iso na idi nga iso iti ulidiran ngayon tayo soruten. So di kakabsat digitoy nga adal ngayon na ibagbaga gapo itintay panagsuksukimat iti linaon iti Biblia. Tadi iti kapsat kinunana iti may kadwa Salonika 2 iti 8. Ket iti kasta may parangarang ton iti nadangkes iso apapatayin nanto na po nga Hesus Kristo babaen iti Espiritu. Iso makapatayin na digiti haan ang makatungpal makapudno kalagiti aramid iti dinadakes gapo iti ay na ket papatayin na iti Espiritu. Iti ngiwat na ket pukawen nanto babaen iti rangrang iti yaay na. Isu dayta kapsat ti in kayo awaten kadigitoy akay papanan na. Siya kapsat hanak na laing ngem gapo iti nakpadagsuksukimat paningidaw-dawat iti Dios nga mawatak kuma kadigitoy akay papanan na kadigiti sorsorat iti linaon iti Biblia. So kaditi kapsat ngayon nakipapaabot kada kayo gapo ti Facebook online Bible study tapno maawatan yung kadigitoy haan laga para kanyak no diket para kada kayo nga digitoy haan ang makaawat pay iti kay papanan na. Kadigiti kapsat adu kadigiti inay ibagbaga idi na po nga Hesus Kristo sanala ibuksilan nagiti adalan na idi no addada iti matang na. So digiti kapsat iti mabateg ngayon na ibagbaga. Iso kadigiti kapsat i-share you digiti kay papanan na tasyak kuna manen hanak analaing no diket gapo kadigitoy ngayon na padagsuksukimat ken no kasano iti padakaawat ko kadigiti kay papanan na. Ket agyaman nakakabsat iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.